Karbi Anglong Autonomous Council for SSI Kamalong Abarim PCCF Abhijit Rabha Kikibom Aporahud Ke Ongdung Aron Repen Vorengang Hoy Kachepalongdun Atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Lang Tarlipsi High Court Legal Advice Ateng Pen Kadukawe Bang Parukit Home Sose Atumaphan Sokos Notice Piponlo Bang Sopen Pini Prenipai Thongkebre Siani Dipu Recreation Park along Sokos Notice kelong Forest at Chokomaratum Perangkiamay Ingni Ponsi Bangso Sokos Notice alo Karbi Anglong Autonomous Council pen withdraw ponvek nang Pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Apan Pachini Perangkiamay along Forest at Chokomaratum pen ke Pachini ponatengke Ningkan krehini sose Forest asai kamalong voring claim therapy nona porni lituma phan labangso Sokos Notice alo nang kipike nilitum manghuprong ason sidolo Voreng ke maduta akinang sot pupen nilitum ke do atum tami Forest asai kamalong abarim PCCF Abhijit Rabha adung pate bogdamsi vorengang hoy chepalong dunlo lapen asai tami claim pon pamilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council Treasury pensi nilitum aphan bainong tami nang pibomsi chodeng pon bomlo tangte official aron kali pulote halaso hut Karbi Anglong Autonomous Council pen kopia potsi langdun de terlo kichenga por pensi khangdun et nangjia podlo tangte non ningkan krehini so se voreng claim etaphi kerengji aphan pupen bengalong ason tangka hai hui joram etaphi nilituma phan voreng pen na inthan etji puke nilituma phan thinon posonsi nangke toya tenglo pusi ningje labang pharokit hom so se atum angbong phan trok sirke pra pho laki mithang karbia khai atum saidelo lapen penangan atum ke state training along pen ke chenglok kaprek adim tame apuna chak ke choklim pen ki unduntang atum saide lopusi ningje upeke non itum chokle med loan jo en ed hini ke thom loan do ed aphi non dhone ing than do nitum han lagi si pangin tu hem nangi pri lo lagi nitum han pasung lo nitum han pa chi lo lagi la gente ko malo dayan puga non la hai pen ko ane ke stress itum la nar ni nitum arjulong bom le exar tuliram sar handa nitum chuning ri lo memorandum ta chotho nam lo chuning ri dam lo mathalo an eji nang rabji puning che thelo Setame kiju da hamti ablo kai dai ninga lo ki phiri so do lo kupitong nang pip nang non ke nang pinching vai poni latum kupitong latum decision en ton kupia lo to nang pothai poni polo phiri so chokle mon duty kan ni tung regular dam bom anu tinta record check lap tame de setame non pinia ni nang pachuk deng krai ke ni tung kupilo claim bo ke manghu hak lo ni tung ke anu tinta hedi mane mathai thek the lo bang ke thekiri tung ke si bang ke CM sa nang jinsu na ing hon po so to war nang ri pinang thopi thek mati alangli nut CM puloti ko anya jakong ke the o la sila so kos notice bagai nang withdraw pi dia noi puni tum mane ninga klong se chuning ri lo lan chotakali Karbi Anglong Autonomous Council for SSI campaign kiding pon asai long antami mesen pen sai ke claim pon atum sai delo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen nilitum aphan nang lang pon vek nangji lapen Sokos Notice kelong atum pen angbong kupine ning oi ning duk pen Phere meme ang asai claim that polote Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai chi en vek nangji pusi pachini pontu dam mane dam tur da dulu hala sut penta nili tunga hala sut penta mane interview ke pithek thelo sar lagile isi pen atowar do polote without interview bala pugale with departmental interview within the department nili tum han just for the formalities like the claiming lata nili tum PG pipe pupe setami non open for all bole nili tung ke nangli pulo je mane nangni nang tu masi chelong labji pu Koson si surety and tech pumsa thema open for all but anutin de apply dun puni tu menge tech mitu menge tech abisi ke tech no forestry purhi konani kupini ke puri no bang apply nitunga tobar se avilo nili tunge patai sinon chiri block lo la so sakuri polo la pensi nili tunge choklem po chongdat pola pe sar I pola pe chi bo si ninje thilo belek ni tunge choklem si hunelo sa la anwe News report long sa inti Karbi Anglong live